Easy guys. Tingkatkan kesombongan dalam bermain Sun Solo Ranked. Maka hasilnya apa? Kemenangan yang merajalela guys ya. Musuhnya tuh kayak gimana guys ya? Bukan level gitu loh. Main mitik-mitik receh tuh kayak udahlah. Kayak bot coy, coy. Bot ini mah bukan mitik. Lagian main di mitik Romawi kok serius-serius banget guys ya. Capek deh guys main kayak gini. Buildnya guys, langsung saja kita bedah ya guys ya. Di lobby guys. Oke, build yang saya gunakan dalam match kali ini adalah yang Sun Just IAK paling bawah guys. Nah, jadi alasan saya kenapa pakai retry di side lane itu alasannya biar farming cepat dan juga memanfaatkan item dari Raptor Machete. Raptor Machete ini nambah damage 90% kalau stacknya full 15, dan dia akan menambah penetrasi fisik juga sebanyak 15%. Jadi pentungan Sunnya tambah sakit guys, ditambah kalau ngejungle cepet, ngelord juga cepet, jadi instant win, push and win ya guys ya. Terus kita pakai sepatunya yang Swift Boot, fungsinya apa? Biar attack speed tambah cepat, nambah 15% 15 deh, gini ya guys ya. Dan item penting yang harus kita beli adalah Corazon Skyty. Kenapa kita pakai Corazon bang? Ini tuh nambah attack speed Sun ya, kalau mukulin jadi ngegebukinnya cepet dan bayangannya pun jadi cepet juga mukulinnya. Terus ketika musuh digebukin Sun, musuhnya tuh jadi ngesot guys, nggak bisa jalan guys ya, sehingga musuh akan pusing karena digebukin Sun guys. Nah, kombonya bersama item Demon Hunter Sword yang pisau abu ini guys, jadi dia itu kayak membuat musuh menjadi kerupuk guys, jadi saking renyahnya enak untuk kita kill dan kita makan guys ya. Dan item selanjutnya saya tadi langsung ke item support ini, fungsinya buat nambah armor, nambah damage, dan juga nambah lari kalau dipencet guys. Terus kita lanjut terakhir ke Queen Swing, fungsinya buat barbar guys ya, karena ketika darah Sun di bawah 40% maka damage yang diterima itu akan berkurang sama musuh sebanyak 30% sampai 40% ya kalau nggak salah ya. Jadi gitu guys, dan lifestyle-nya naik, jadi darah Sun nggak akan habis-habis alias bisa barbar ya guys ya. Emblemnya saya pakai yang Pacter guys, Pacter yang sepatu guys ya. Alasannya kenapa bang? Kenapa Pacter sepatu? Bukannya jelek ya? Jelek mata mulai. Karena emblem Pacter sepatu ini bagus guys, setiap kita habis melempar skill 1 atau menggunakan skill 2, Sun itu akan nambah damage-nya guys sebesar 30% selama 3 detik dan juga memperlambat jalan musuh sebesar 20% selama 3 detik. Ini pasifnya combo sama Corazon Skyty, jadi musuhnya bener-bener ngesot sampai mati guys ya. Terus untuk emblem tambahannya ini Bravery tambah physical attack 12 dan juga Swift supaya attack speednya tambah 5%. Jadi semakin cepat dan semakin terdepan, semakin di depan satu hati guys ya. Jadi gitu penjelasannya. Untuk spellnya tentu kita pakai Retry Side Lane. Jadi kalau main Sun itu harus santai, perbanyak kesombongan supaya musuh kena mental, hilang fokus, dan kita bisa push and win guys ya. Dan hasilnya gimana? Seperti ini guys ya, walaupun solo ranked setidaknya kita banyak menangnya guys. Oke, selamat mencoba, selamat mempraktekkan. Ini adalah build Sun terbaru guys ya dari Bang Jago. Kita langsung ready ke solo ranked lagi. Yang belum subscribe jangan lupa subscribe, karena kita akan live setiap hari dan konten juga setiap hari guys. Jadi gitu penjelasannya. Thank you pun solo ya. Astagfirullahaladzim, gak boleh banget saya farming ya Allah. Aduh, bang. Ini bukan. Mending geng core-nya. Kalau gua late game pasti jadi auto lose kalian. Tidak ada.
clear juga. Mati kau Hilda, easy bro. Mana? Turut ya. Easy guys. Es. Mental bos. Mental bos. Mental bos. Level kill. Easy guys ya. Nanti di late game nangis. Halo Bang, halo Ardian. Solo ranked mah harus sabar guys ya. Lagi pakai hero poke gini guys, guys. Sun bos, bos. Untuk menerimanya. Bisa apa hero Sun guys ya di early game? Ah, mati kita cocok. Sungguh membosankan. Main hero Sun ini sungguh bosan guys ya. Cuman emang tingkat kemenangannya lebih besar daripada di road sih, walaupun solo ya. Astagfirullahaladzim, gak boleh banget saya farming ya Allah. Aduh, bang. Mending geng core-nya. Kalau gua late game pasti jadi auto lose kalian. Sumpah guys ya, main Sun nih. Kayaknya benar kita harus sabar banget ya. Geng lagi, di geng lagi. Bahasa kayak gitu gimana? Diganti. Apakah ada ninja yang mencuri kemampuan doppelgangerku? Bosen guys ya. Kita bacotin musuh aja guys ya. Ah. Sombong dulu, guys. Nih, gue never juga kita gocek. Yes. Sombong dulu yang pertama guys. Aduh, gara-gara kita minum kopi tadi malam guys ya. Bagaimana bahasanya? Ya begitu guys ya. Dia udah ada ulti coy. Gila itemnya juga dia udah life steal guys ya. Yes. Yes. Aduh, Hilda-nya nge-push lagi. Ada-ada aja ya publik-publik nih.
tingkatkan kesombongan guys ya kalau solo ranked ya. Biar musuhnya kena mental guys ya. Menurut kalian kita kita lagi saya menang gak guys? Kalau menurut kalian nih saya menang nggak? Udah sombong gini. Yang main Natalia ini nggak bisa main lagi. Yes, attack turtle. Double kill jadi nggak enak. Padahal saya baik loh, udah menyuruh mereka tuh suruh ya. Ya kan bisa menang lagi. Win lah bang, sial. Late game lawan Sun tuh, aduh gila sih, berat coy. Udah modal DHS aja, Apakah ada ninja yang susah guys ya. Jangan pernah puas berada di sisi kedua. Aduh, jangan di-cut dong, astagfirullah. Item saya nggak jadi-jadi di-cut terus nih. Apakah ada ninja yang mencuri kemampuan doppelgangerku? 300 lagi, guys. Sombong. Meningkatkan damage, yo. Lagian ya mereka susah untuk menang guys ya, buat apa juga gitu lo main. Ini Sun boss. Kabur mulu guys ya. Malas lawan musuh kabur-kaburan terus. Siap bang, bentar dulu bang ya, clear dulu ya. Biar nggak ketahuan, clear dulu bang. Attack lord terus. Clear dulu bang, clear dulu, clear dulu. Tunjukkan aku tantangan yang sebenarnya. Hilda jadi kerupuk ini guys ya. Kita tunggu. Tidak akan pernah mati. Kita tunggu dia di sini guys. Lama banget nge-clear juga. Nah, ini. Mati kau Hilda, easy bro. Mana? Turut prihatin guys ya. Turut prihatin. Suren. Sombong nambah damage bos. Sun tidak akan pernah mati. Kok emosi kak? Katakan ini. Gak ada ninja yang mencuri kemampuan doppelganger. Emosi musuhnya. Easy guys ya. Gak boleh emosi puasa lah.
Dia yang emosi, masa saya yang ini sih. Easy guys. Es. Mental bos. Mental bos. Mental bos. Triple kill. Easy guys ya. Easy guys. Tingkatkan kesombongan dalam bermain Sun Solo Ranked. Maka hasilnya apa? Kemenangan yang merajalela guys ya. Musuhnya tuh kayak gimana guys ya? Bukan level gitu loh. Main mitik-mitik receh tuh kayak udahlah. Kayak bot coy, coy. Bot ini mah bukan mitik. Lagian main di mitik Romawi kok serius-serius banget guys ya. Capek deh guys main kayak gini. Buildnya guys, langsung saja kita bedah ya guys ya. Di lobby guys. Oke, build yang saya gunakan dalam match kali ini adalah yang Sun Jas IAK paling bawah guys. Nah, jadi alasan saya kenapa pakai retry di side lane itu alasannya biar farming cepat dan juga memanfaatkan item dari Raptor Machete. Raptor Machete ini nambah damage 90% kalau stacknya full 15. Dan dia akan menambah penetrasi fisik juga sebanyak 15%. Jadi pentungan Sunnya tambah sakit guys. Ditambah kalau ngejungle cepet, ngelord juga cepet. Jadi instant win, push and win ya guys ya. Terus kita pakai sepatunya yang Swift Boot. Fungsinya apa? Biar attack speed tambah cepat, nambah 15%. 15 kayak gini ya guys ya. Dan item penting yang harus kita beli adalah Corazon Skyty. Kenapa kita pakai Corazon bang? Ini tuh nambah attack speed Sun ya. Kalau mukulin jadi ngegebukinnya cepet dan bayangannya pun jadi cepet juga mukulinnya. Terus ketika musuh digebukin Sun, musuhnya tuh jadi ngesot guys, nggak bisa jalan guys ya. Sehingga musuh akan pusing karena digebukin Sun guys. Nah kombonya bersama item Demon Hunter Sword yang pisau abu ini guys. Jadi dia itu kayak membuat musuh menjadi kerupuk guys. Jadi saking renyahnya enak untuk kita kill dan kita makan guys ya. Dan item selanjutnya saya tadi langsung ke item support ini. Fungsinya buat nambah armor, nambah damage dan juga nambah lari kalau dipencet guys. Terus kita lanjut terakhir ke Queen Swing. Fungsinya buat barbar guys ya. Karena ketika darah Sun di bawah 40% maka damage yang diterima itu akan berkurang sama musuh sebanyak 30% sampai 40% ya kalau nggak salah ya. Jadi gitu guys, dan lifestyle-nya naik, jadi darah Sun nggak akan habis-habis alias bisa barbar ya guys ya. Emblemnya saya pakai yang Pacter guys. Pacter yang sepatu guys ya. Alasannya kenapa bang? Kenapa Pacter sepatu? Bukannya jelek ya? Jelek matamu le. Karena emblem Pacter sepatu ini bagus guys. Setiap kita habis melempar skill 1 atau menggunakan skill 2, Sun itu akan nambah damage-nya guys sebesar 30% selama 3 detik dan juga memperlambat jalan musuh sebesar 20% selama 3 detik. Ini pasifnya combo sama Corazon Skyty. Jadi musuhnya bener-bener ngesot sampai mati guys ya. Terus untuk emblem tambahannya ini Bravery tambah physical attack 12 dan juga Swift supaya attack speednya tambah 5%. Jadi semakin cepat dan semakin terdepan, semakin di depan satu hati guys ya. Jadi gitu penjelasannya. Untuk spellnya tentu kita pakai Retry Sideline. Jadi kalau main Sun itu harus santai, perbanyak kesombongan supaya musuh kena mental, hilang fokus dan kita bisa push and win guys ya. Dan hasilnya gimana? Seperti ini guys ya. Walaupun solo ranked setidaknya kita banyak menangnya guys. Oke. Selamat mencoba, selamat mempraktekkan. Ini adalah build Sun terbaru guys ya dari Bang Jago. Kita langsung ready ke solo ranked lagi. Yang belum subscribe jangan lupa subscribe karena kita akan live setiap hari dan konten juga setiap hari guys. Jadi gitu penjelasannya. Thank you.